اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ومن لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: jangan kamu pandang. Hendaklah. Mana? Hendaklah kita kamu itu. Surat berapa ni? Wa ba'du qala, hendaklah cinta kamu itu kerana Allah semata, dan kamu merasa senang dengan dia, dan kesusahan kamu hendaklah diadukan kepada dia juga. Jangan kamu pandang kepada yang lain dari Allah, kerana yang lain dari Allah itu tidak dapat memberi mudarat dan manfaat, untung dan rugi, kebaikan dan kejahatan, menghina dan memuliakan, meninggi dan merendahkan, mengaya dan memiskinkan, menggerak dan mendiamkan. Segala yang lain dari Allah itu adalah ciptaan Allah jua, dan di tangan Allah punca pergerakan mereka dengan izin dan kehendaknya jua. Mereka ada selagi Allah hendakkan mereka ada. Suatu itu wujud dalam tempoh masa yang telah ditentukan Allah. Apa yang telah didahulukan tidak dikemudiankan, dan apa yang telah dikemudiankan tidak didahulukan. Jika Allah hendak menimpa kamu bahaya, maka tidak ada yang dapat mengelakkan bahaya itu selain Dia juga. Jika Dia hendak memberi kebaikan kepada kamu, maka tidak ada yang dapat mengelakkan kebaikan itu datang kepada kamu selain Dia juga. Okey. Kita sambung muzakarah kita kemarin. Kita lihat ataupun kita telah dibentangkan oleh Syekhuna wa Mursyiduna Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala berkaitan dengan cinta. Ini kita cakap kan, berkaitan dengan cinta. Dan kita berkesimpulan secara ruhaniyah bahawa cinta adalah mutlak milik Allah. Cinta adalah mutlak milik Allah dengan maknanya yang telah kita sebutkan. Adapun diberi juga makna cinta oleh kita, sama ada sedar maupun tidak sedar, langsung maupun tidak langsung, suka, sayang, kasih. Itu adalah hal yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk digunapakai sesama makhluk. Jul? Jadi kesimpulannya, kalau Jul nanti ada Mia, maka yang sebenarnya kau suka, kau sayang, kau kasih pada dia, kan? Bukan kau cinta. Manusia seringkali memakai hak Tuhan dalam keadaan dia tidak pernah mengerti.
pernah memahami hak Tuhan. Betul kan? Jadi kita pun begitu juga, banyak pakai yang hak Tuhan, padahal tidak layak bagi kita. Sombong itu adalah hak Tuhan, bukan hak kita kan? Tuhan berhak untuk sombong, Allah berhak untuk sombong, dan dia berhak memakai sifat sombong itu. Kita tidak berhak, tidak layak, dan tidak patut untuk memakai sifat sombong itu, gitu kan? Jadi demikianlah kiasan kepada cinta. Walaupun pada umumnya semua itu disebut sebagai cinta. Belajar sudah kita. Kan kita lebih menekankan hal ini kerana kita bercakap tentang keruhanian. Alat ataupun isunya adalah isu perasaan. Barangkali kerana cinta, barangkali kerana inspirasi cinta kepada Tuhan itu, kemudian digunakan oleh manusia pada menggambarkan hubungan sesama manusia dengan istilah cinta juga, kan? Jadi walau bagaimanapun, secara ilmunya kita sepakat dengan para ulama kita, para ahli ilmu, para ahli adab, para ahli-Allah, menjelaskan kepada kita tentang cinta pada hakikatnya mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala. Jelaskan? Jadi nanti antum bilang aku cinta, sebenarnya bukan cinta. Itu cuma kasih, suka, sayang, kasih. Gitu kan? Mungkin yang jual, apa yang jual apa itu aja? Antum suka pada budak yang jual itu, Pak. Nice. Dia boleh bincang sudah dengan mamamu, mau cari duit tapi dia menikah. Jual ayam tu, Dek. Hah? Jual ayam. Tahu juga kau kan? Tahu, Dek. Wah, bagus tuh. Boleh ingat Walid seorang saja tahu ini hari. Rupanya kau tahu sudah. Kau pun tahu Jol? Masya Allah, kamu orang tidak kasih tahu Walid pula. Orang sama, Dek. Nanti kami pakat-pakat saja Pak Haji, Makcik Daya, makcik-makcik semua kami pakat-pakat bagi duit Pak. Seorang RM5 untuk kau menikah. Oh kan Jom? Suka saja semua nak darah orang. Ha? Okey. Jadi siapa yang tidak paham isu itu dulu sebelum kita lanjutkan? Siapa yang tidak paham isu berkaitan dengan cinta? Yang penting di sana secara rohaniah, cinta mutlak milik Allah. Ya kan? Untuk Allah. Kalau untuk sesama kita, sesama makhluk, diistilahkan juga dengan cinta, tapi bukan pada hakikatnya. Lebih kepada suka. Jadi ada orang suka kucing, ada orang suka anjing juga kan? Ada orang suka babi, kan? Ada orang suka itu, suka ini, macam-macam suka kan? Lain dari suka, ada orang sayang itu, sayang ini, sayang itu, sayang ini. Sayang dari sayang, ada orang yang kasih kepada itu, kepada ini, gitu kan? Itu saja limitasi kita. Walaupun kemudiannya orang mengistilahkan dengan istilah cinta. Jelas kan? Okey, kita sambung. Jadi katanya, hendaklah cinta kamu itu kerana Allah semata. Hendaklah cinta kamu itu. Jadi kita bercakap tentang Allah. Kita makhluk dan Allah Subhanahu wa taala sebagai Khaliq. Kita bercakap tentang itu. Tentang Dia. Dia yang maha agung. Dia yang maha sempurna. Jadi apabila kita bercakap tentang Dia, maka fokus kita adalah Dia. Jadi katanya, hendaklah cinta kamu itu kerana Allah semata. Jadi kalau tempat cinta itu hanya mutlak bagi Dia, maka cinta kita kerana Dia semata. Maksudnya di sana, maksud yang disebutkan di sini adalah kalau cinta kita itu mutlak kepada Allah, maka yang selain daripada Allah yang kau suka, yang kau sayang, yang kau kasih adalah kerana Dia. Nah, itu maksud. Faham kan? Nantinya kau sayang Bang Jamal, maka sayang Bang Jamal itu kerana Dia, bukan kerana Bang Jamal. Kerana siapa? Kerana Allah. Jelas sudah kan? Sebab itu sebahagian daripada kalau kita bilang ahli psikologi,
Kan? Kalau di sisi lain bilang ahli hikmah, bilang cinta itu mencambahkan, dalam sastra mereka kan, cinta itu nantinya mencambahkan benih-benih suka, sayang dan kasih. Betul tak? Faham tak ayat? Cinta itu cinta. Jadi kalau kita bilang tadi cinta itu mutlak bagi Allah, ya. Cinta yang mutlak bagi Allah. Cinta itu sekarang logonya begini kan? Gitu kan? Ada anak panah tikam begitu kan? Okey. Jadi cinta itu begini. Jadi cinta Allah Subhanahu wa taala, cinta kita kaitkan langsung dengan Allah, nak begini. Kan? Cinta itu milik Allah. Cinta Allah nantinya akan mencambahkan, itu istilah walidnya, mencambahkan pada makhluk ini pada makhluk. Yang kita bilang sudah, suka, sayang, kasih. Ini pada makhluk, dia akan mencambahkan ini. Kenapa? Karena Allah yang memerintahkan, ya, karena Allah yang memerintahkan kita supaya suka, supaya sayang, supaya kasih kepada yang namanya di bawah ini. Apa? Sesama makhluk. Faham tak? Itu strukturnya. Jadi orang yang tidak suka, tidak sayang, tidak kasih sesama makhluk, pada hakikatnya dia tidak punya rasa cinta pada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dikaitkan dengan fahaman, fahaman yang menolak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, menolak hubungan dengan Allah, menolak hubungan bertuhan. Fahaman ini biasanya mencetuskan manusia-manusia kejam. Faham? Contohnya komunis. Ini sejenis fahamannya. Kita bercakap tentang fahaman, bukan politik, bukan parti politik, komunis. Ini fahaman menafikan Tuhan. Jadi menafikan Tuhan artinya menafikan hubungan dengan Tuhan. Hubungan yang paling mutlak dengan Tuhan adalah cinta, begitu kan? Di fahaman yang menafikan hubungan dengan Tuhan antaranya komunis. Yang keduanya etis. Etis, macam mana spellingnya? Etis, T-H-I-E-S. Etis. Kenapa? A-T-H-E-I-S. A-T-H-E-I-S. Dia bunyi sudah. Susah. Etis. Ini fahaman yang menafikan hubungan dengan Tuhan, betul? Antara, okay? Dan daripada etis ni keluar beberapa fahaman. Antaranya adalah Zionis, Evangelis, apa lagi? Zoro, Zoroaster. Agama di salah satu agama di Iran, agama tercetus daripada Majusi. Panggil apa ni? Zoro. Jadi lagi Panjang, betul. Tapi kita ringkas Zoro. Jadi, baik, Walid apa yang mau ceritakan? Ini termasuk komunisme. Komunis dia tidak berkembang dengan berbagai-bagai pemikiran, dia berkembang satu pemikiran saja, komunis. Tapi semua ini baik komunis di sini, semuanya bersifat zalim kepada sesama makhluk. Boleh faham tak? Ini kita bercakap dari sudut lontaran pandangan. Jadi fahaman-fahaman yang menolak konsep hubungan cinta dengan Allah, fahaman-fahaman ini kebanyakannya mencetuskan kezaliman.
Atau dalam arti kata yang lain, mereka membentuk personality, membentuk peribadi yang boleh menzalimi orang lain tanpa ada perasaan. Faham tak? Contoh kita sebut Zionis. Zionis terkait dengan Yahudi pada dasarnya, kan? Tetapi Yahudi yang sebenar-benar Yahudi, dia tidak jahat seperti Zionis. Dia tidak mampu membunuh dengan kejam. Faham tak? Begitu juga ini berselindung di sebalik Yahudi. Evangelis berlindung di sebalik Kristian, kan? Zorro berselindung di sebalik Majusi. Ini yang pahaman-pahaman yang terkait dengan agama. Komunis dia tidak langsung terkait dengan Allah maupun dengan agama. Jadi dia berdiri di atas nama komunismenya dan tidak kurang juga kezalimannya. Paham tak? Kalau kamu orang baca, komunis dia melatih supaya manusia tidak percaya Tuhan, supaya manusia tidak percaya agama. Dia ambil kucing, dia masuk di dalam satu guni, dia tikam kucing. Kalau betul ada Tuhan, maka Tuhan boleh menyelamatkan kucing ini. Sekarang siapa yang boleh menyelamatkan kucing? Tidak siapa, dia tikam kucing. Hancur kucing. Jadi satu sisi dia sebenarnya melatih kezaliman. Faham tak? Kenapa zalim itu berlaku? Zalim itu berlaku kerana tidak ada percambahan. Betul tak istilah boleh? Tidak ada percambahan dari rasa cinta kepada Allah, kemudian mengikut Allah untuk suka, untuk sayang, untuk kasih kepada sesama makhluk. Faham tak? Jadi sebab itu hari ini kita lihat kezaliman itu berlaku hari-hari di mana-mana pun oleh orang-orang yang zalim. Apakah mereka tidak mempunyai perasaan? Ya, jawabnya kan. Ataupun sisi lain mereka mempunyai perasaan, tetapi tidak bercambah dari perasaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada pun perasaan suka nafsu saja. Suka itu kerana nafsu. Kalaupun ada perasaan sayang itu kerana nafsu saja. Kalaupun ada perasaan kasih itu kerana nafsu saja. Bukan kerana menjalankan hak mutlak cinta, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Boleh faham tak? Itu konsep yang kita orang semua perlu fahami kasi jelas. Supaya nantinya kamu orang tidak cinta cinta monyet saja. Tahu saja, kalau yang datang itu Faz, aku cinta padamu. Berapa hari kau kenal dia Faz? Baru kemarin wali. Jadi kau tahu sudah dia siapa. Faham tak? Cik Dayah pun serupa juga. Kenal 2 hari ya, datang beritahu Cik Dayah, jatuh cinta Cik Dayah, tidur tak lena, makan tak lalu, mandi pun tak basah. Kalau dia beritahu macam tu, tahu dah, ni semua kartun saja. Faham tak Cik Dayah? Jangan terpengaruh nak. Semua orang. Biasa yang selalu menggunakan perkataan-perkataan ini lelaki. Ya, Tapi jahatnya lelaki ini. Perempuan pada juga? Lah. Betul ke Cik Dayah? Betul ya? Oh, kami tak tahu ni. Abang ada sama nek ni. Itu dia. Okey. Faham kasih faham betul-betul ya. Walid mau kamu orang faham. Ilmu sudah, faham sudah. Mudah-mudahan kita melaluinya supaya kita mendapat pengalaman dan merasakan hal itu. Seperti kita berada di posisi arif. Arif sudah. Tapi arif yang tidak arif. Kita mau arif yang arif. Jelas ke sila? Okey. Nah, tengok. Jadi katanya hendaklah cinta kamu itu kerana Allah semata. Kenapa? Kerana cinta kita kepada Allah nantinya akan mencambahkan cinta kita yang maknanya berbeza saja, akan mencambahkan suka, sayang, kasih kepada sesama makhluk. Jadi sebab itu Nabi SAW menangis saja dia. Ketika mendoakan makhluk, ketika mendoakan umatnya, Nabi menangis saja. Kenapa? Kerana dia cintakan, dia sayang, dia kasih, dia suka, dia sayang, dia kasih kepada umatnya. Faham tak? Menangis saja dia. Kita pun tidak menangis untuk diri kita.
Ya Allah, ya Tuhan ku, ampunkanlah dosaku. Ya Allah, ampunkanlah dosaku. Dosaku banyak ya Allah. Nak mengintai orang perempuan gitu begini banyak ya Allah. Kepala pergi itu macam-macam. Dalam minta ampun itu kepala pergi kedai jual ayam goreng itu, Pak. Ya Allah, ampunkanlah ya Allah. Apa doanya begitu? Betulkah makin? Contoh saja, Pak. Kan? Sisi lain, ya Allah, aku berdosa padamu ya Allah. Aku berdosa padamu ya Allah. Kepala pergi tak? Nampak saja orang perempuan sana, perempuan sini. Kan? Abang Jom, boleh fahamkah begitu? Jadi berarti apa? Artinya kita tidak seperti Nabi. Nabi menunjukkan kepada kita bentuk cambahnya cinta kepada Allah. Jadi Allah yang memerintah kerana dia cinta kepada Allah. Allah memerintahkan dia cinta kepada umat, maka dia cinta kepada umat. Sekalipun umat yang dia cintai itu tidak pernah bertemu dengan dia. Kita adalah umat yang tidak pernah bertemu dengan Nabi, betul kan? 1500 tahun yang lalu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, dia sudah berdoa untuk kita. Lantaran cintanya kepada umat, dia sudah berdoa untuk kita. Antara doa yang masyhur dirakamkan oleh Bukhari, Muslim, Ibnu Majah adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa supaya azab diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Azab Allah Subhanahu wa taala diangkat, ditangguhkan kepada hari akhirat, bukan diazab di dunia. Yang mudah-mudahan umat yang mempunyai kesempatan untuk bertaubat kepada Allah, untuk minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, berbanding umat dulu-dulu. Umat sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus-terus Allah bala begitu saja. Karena engkau ingkar, karena kau derhaka, karena kau sombong, karena kau tidak sedar diri, maka Allah Subhanahu wa taala mendatangkan bala bencana. Baca saja dalam Quran. Kaum Ad, kaum Samud, kaum Madian, kaum Lut. Banyak lagi kaum, kan? Dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan azab sengsara. Azab sengsara. Baca saja kisah Firaun di dalam Quran. Allah membinasakan Firaun dengan berbagai-bagai. Ada yang dibinasakan dengan kata dhafadi', ya kan? Ada yang dibinasakan dengan apa? Macam-macam kan? Walaupun tidak ingat semua. Jadi kamu orang baca apa? Quran, kisah. Sebab itu salah satu sifat beriman dengan Quran adalah beriman dengan kisah. Dan kisah itu menjadi teladan. Supaya kita jangan sombong, supaya kita jangan angkuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Itu maksudnya. Nabi SAW ternyata minta ampun, ya Allah, ya Allah, ya Allah, dalam riwayat yang banyak. Minta ampun saja untuk Molina, walaupun kau belum pernah berjumpa dengan Nabi. Minta ampun saja untuk kita semua, walaupun kita tidak pernah berjumpa dengan Nabi. Minta ampun Nabi SAW itu untuk kawan Jom, walaupun kau tidak pernah melihat Nabi, Nabi pun tidak pernah melihatmu. Nabi pun barangkali tidak tahu bah kau akan buat apa. Tapi Nabi minta ampun sudah. Andainya Nabi SAW tidak minta ampun untuk kita, doanya diperkenankan oleh Allah SWT untuk menangguhkan azab sengsara, nescaya kita semua binasa, Pak. Hari-hari kena azab. Betul kan, Jo? Hari-hari, Pak. Kerana yang banyak di keliling kita adalah dosa. Betul kan? Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Demikian kasihnya Nabi SAW kepada kita. Nabi menunjukkan kepada kita menyemarakkan suka, sayang, kasih kerana Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan Nabi supaya menyemarakkan suka, sayang, kasih. Faham tak? Jadi kalau kita andaikan itu sebagai teori, nah ambil teori itu. Kan? Nabi cinta kepada Allah, Nabi menjalankan apa saja yang diperintahkan oleh Allah. Gitu kan? Nah, nanti kalau kau punya suami, kau menyintai suamimu, kau akan menjalankan apa saja yang diperintahkan oleh suamimu selama mana ia tidak memutuskan, merosakkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Gitu kan? Dan suamimu jangan dia jahil, bah. Dia pun perlu tahu yang dia perintahkan itu merupakan perintah daripada Allah, daripada Rasulullah atau daripada nafsunya. Dia sendiri perlu tahu. Gitu kan? Jelas? Tidak mungkin, bah, kalau suami itu menyintai Allah, dia akan memerintahkan istrinya supaya bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin. Paham enggak? Jelas enggak? Tidak mungkin juga istri kalau dia menyintai Allah,
dia akan bercanggah dengan suaminya yang mengajak dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Jelas sudah. Jadi konsep itu. Walaupun Walid mengajar itu satu analogi, boleh bercakap itu satu analogi, tapi konsepnya perlu menjadi ilmu kepada kita. Dengar itu. Kan? Konsep cinta. Jadi sebab itu cinta memadamkan keperitan. Cinta menghilangkan kepayahan. Cinta mencambahkan rasa suka dan damai. Cinta menyebabkan kau sentiasa rasa syok. Betul kan? Maka begitu buat cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskan. Ini cinta apa? Pagi bergaduh, petang bergaduh, malam bergaduh. Cinta apa? Bilang cinta apa? Cinta apa? Pagi bergaduh, petang bergaduh, malam bergaduh. Orang mau tidur dia gaduh-gaduh lagi dalam telefon. Pumpam, tidak pernah habis. Cinta apa? Faham ke sila? Faham ke? Nah. Jadi kamu merasa senang dengan dia, itu hakikat daripada cinta. Kamu merasa senang dengan dia, dia di situ adalah Allah. Kamu merasa senang dengan dia, ai Allah. Kita sentiasa rasa senang saja dengan Allah. Senang maksudnya tidak ada rasa memberontak. Guna istilah memberontak, kan? Tidak ada rasa percanggahan dengan fitrah kita. Itu dibilang fitrah Allah, fitratan nas 'alaiha. Fitrah Allah adalah fitrah ke atas sekalian manusia, sama saja. Jadi yang Allah mau, itulah yang manusia mau. Yang Allah kehendaki, itulah yang manusia mau. Itu maksudnya fitrah. Jadi kalau sudah sama, di mana mungkin ada percanggahan? Percanggahan itu karena tidak sama, betul kan? Paham tak? Lina, percanggahan itu karena tidak sama kan? Suamimu mau makan burger, kau mau makan tom yum, burger, tom yum, burger, tom yum, burger, tom yum. Jadi sampai tidak sama, Pak. Cuba burger, tom yum, burger, tom yum, burger, burger. Baru damai kan? Damai kan? Paham kali Lina? Atul pun serupa juga, Pak. Kau makan apa betul? Sayur campur. Tom yum bakar. Tom yum bakar ada? Dia tidak peduli, Pak. Kau mau makan tom yum bakar. Suamimu mau makan laksa. Tom yum, laksa. Tom yum bakar, laksa. Tom yum bakar. Laksa. Jadi kau ikut saja kan? Ketika itu jadi damai atau tidak? Damai saja, Pak. Yang menjadi masalah bercanggah, gitu kan? Sama saja dengan Allah SWT. Kalau kau tidak bercanggah dengan Allah SWT, damai saja, maka semuanya akan damai begitu, Pak. Ya? Kiaskan kepada hal manusia juga. Jelas kan? Jadi sebab itu disebut kamu merasa senang dengan dia. Jika kau merasa senang dengan Allah lantaran cintamu, maka Allah akan merasa senang denganmu. Lantaran cintamu, lantaran membalas cintamu. Ini juga Walid ajar sudah. Di mana? Di maqamat. Di mana? Di kalau hal jasmaninya dicintai, gitu kan? Hal rohani hanya mahabbah. Jelas tak? Sama saja nantinya dengan suamimu, sama saja sila dengan Jamal, Mang Jamal kau. Kan? Kerana kau memberi cinta kepadanya, dia akan membalas cintamu. Itu. Dia pun memberi cinta. Ini istilah kita kan? Ini istilah kita. Memberi cinta artinya memberi suka, memberi kasih, memberi sayang, memberi kasih itu setakat kita. Nantinya kalau dia memberi, kau membalasnya. Kalau kau memberi, dia membalasnya. Gitu kan? Sama saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu salah satu alam yang nantinya kamu orang perlu belajar, misal wal imtisal. Tapi bukan masanya sekarang, boleh sebut dulu sebagai pengetahuan.
Jadi di antara kita dengan Allah, di antara kita dengan lakuan Allah Subhanahu wa taala, ada dua alam yang disebut misal wal imtisal. Ini di Sabah belajar sudah. Semua masjid belajar di Sabah. Sirul Asrar, dalam kitab Sirul Asrar. Tadi Walid tidak tahu faham ke tidak faham. Dia Walid tengok. Semua orang tengok saja, yang tidur juga. Okey. Kamu merasa senang dengan dia dan kesusahan kamu hendaklah diadukan kepada dia juga. Ini masih lagi dalam hal proses bagaimana kita dengan dia ketika itu, kita dengan dia, kita dengan Allah, maka kita dengan Allah mengadukan segala kesusahan kepada dia juga, yakni kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu nantinya dalam kitab-kitab besar, kalau Allah kasih kita kesempatan belajar, tidak sibuk dengan mau menikah, tidak sibuk dengan kalau menikah pun masih mau belajar, kita akan jumpa insya-Allah dengan izin Allah. Dengan ilah, perkataan ilah. Di mana kau jumpa perkataan ilah? Okey. Semua orang tahu kan? Perkataan ilah kita jumpa di asyhadu alla ilaha, ini perkataan illallah. Nah, perkataan ini kan, perkataan ini kemudian diterjemahkan secara lazimnya adalah Tuhan, betul? Secara lazim paham kan? Secara biasa, perkataan ilah diterjemahkan dengan Tuhan. Nah, coba kau maknakan Jud. Asyhadu an la asyhadu kan asal. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, kau maknakan Jud. Coba maknakan. Ini perkataan asal, perkataan biasa. Perkataan lazim. Kuat sikit bajul. Aku bersaksi, apa? Aku bersaksi bahawa tidak ada Tuhan yang disembah. Betul? Lagi? Hilang sudah suaramu. Melainkan Allah SWT. Boleh menikah sudah kau. Bangkil dengan suaramu yang suara jantanmu itu, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, sekarang kau terjemahkan secara lazim. Terjemah secara lazim, secara biasa. Penting ni bangkil, kau mau menikah ni. Jadi kau tinggal satu perkataan kan. Tiada Tuhan yang disembah, begitu kan? Lazimnya kan? Okey. Tuhan yang disembah. Kamu orang? Coba. Fast kau coba fast. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, kau kasih makna sekarang. Aku bersaksi bahawa tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Tuhan yang disembah. Betul kan? Ini apa perkataannya? Ini diterjemahkan secara lazim, Tuhan yang disembah, betul? Perhatikan bahawa kamu orang. Bukan satu hari kau jadi Islam, 15 tahun sudah. 16 sudah. Okey? Tuhan yang disembah. Para ulama ahli haqiqah. Para ulama, kamu orang mau tulis begitu ya. Para ulama ahli haqiqah. Ahli haqiqah boleh saja kita sebut ahli ma'rifat, ahli musyahadat, ahli mukasyafat, ahli mahabbat. Itu adalah ahli ma'rifah. Para arifin, begitu senang kita sebutkan. Para arifin memaknakan Tuhan yang disembah itu adalah cinta. Okey. Para arifin. Jadi kamu orang faham sudah beza kan? Beza faham sudah kan? Kalau dia alim, dia ulama itu mungkin dia ada ilmu, faham, ada ilmu dan faham, tetapi tidak mengalami, tidak merasakan. Tapi para arifin, mereka ada ilmu, mereka faham dan mereka mengalaminya. Jadi tingkatnya adalah ulama, tapi arifin di atas dari ulama. Jelas kan?
dari segi tingkat. Okey. Jadi para arifin memaknakan tiada Tuhan, aku bersaksi tidak ada Tuhan yang disembah. Di mana perkataan disembah itu? Tidak ada sebenarnya. Yang ada hanyalah ilah. Ilah dimaknakan dengan Tuhan. Ilah dimaknakan dengan yang diikuti, yang ditaati dan sebagainya, termasuk yang dicintai, gitu kan? Jadi secara umum ilah itu dimaknakan dengan Tuhan yang disembah. Adapun Tuhan yang disembah itu memaksudkan kepada kita cinta, yang dicintai. Faham tak? Yang sampai mau menikah sudah tidak tahu lagi. Gatalnya lebih, ilmunya tiada. Macam mana tu? Lokman faham tak Lokman? Perhati, elok-elok. Lokman nak menikah juga ada kan? Okey. Allah Subhanahu. Jadi ayat yang kita gantung tadi, dan kesusahan kamu hendaklah diadukan kepada Dia juga. Kenapa diadukan kepada Dia? Dia ai Allah. Dia di situ lah, kesusahan kamu hendaklah diadukan kepada Allah juga. Jadi di situ perkataannya Dia ai Allah. Jadi kesusahan pun kau perlu mengadu kepada Dia. Perlu bercakap dengannya, perlu mengadu dengannya. Kenapa? Karena Dia yang disembah. Itu kan? Karena Dia Tuhan yang disembah. Dan karena Dia yang dicintai. Begitu kan? Jadi kau nanti mengadu dengan suamimu saja. Datang bulan mau sakit perut, senggugut. Takkan kau pergi mengadu di tiang. Wahai tiang, aku sakit perut di senggugut aku bah. Kau tidak tahu ke tiang? Begitu tak? Kau mengadu dengan suamimu mah, Bang Jamal. Aku rasa sakit Bang Jamal. Gitu kan? Bilang. Bang Jamal pun nanti dengan penuh sayang, kasih sayangnya. Kenapa sayang silaku? Kau pun bila dia pegang kau punya di mana bahagian kau sakit, dia pegang. Kau sakit. Aduh. Begitu bang. Itu orang panggil atraktif, mau menarik kasih sayang, gitu kan? Salah gak? Jangan apa ya? Jangan menipu saja. Kan? Tidak salah bah perlakuan itu. Kemudian bila dia di mana sang dia pegang. Kau pun pegang tangannya. Terima kasih wahai suami. Kerana terima kasih wahai suami dengan sebuah pengertian yang agung. Bilang begitu, Pak. Faham tak? Itu boleh dikiaskan tempat-tempat lain. Nanti kau sakit kepala. Sakit kepala apa? Dia pikir kepala kau. Terima kasih wahai suami atas sebuah pengertian yang agung. Kamu orang ni tidak mau belajar ini semua. Lepas itu takut suami menikah lagi. Takut apa? Kau betul dia tidak menikah, Pak. Kerana kaulah kekasih, kaulah isteri, kaulah segala-galanya, Pak. Kan? Faham tak? Okey. Jangan katanya. Jangan kamu pandang kepada yang lain dari Allah. Nah, datang istilah pandang. Istilah pandang ini istilah peringkat ketiga kan? Yang datangnya dari mana? Dari pemikiran. Pemikiran datang dari mana? Dari akal. Nah, orang mahir sudah sekarang. Boleh mau kemahiran itu, Pak. Jelaskan. Sebab kita mau baca kitab besar semua lepas ini. Melayu juga, Pak. Kitab besar bahasa kita. Nanti paham bahasa Arab baru belajar kitab Arab. Paham Tamil baru kita baca kitab Tamil. Paham Siam baru kita baca kitab Siam. Itu kan? Okey. Jadi jangan kamu pandang, terkandung 3 makna di situ. 3 makna atau lebih. Paling rendah makna akal. Sederhana makna pemikiran. Tinggi makna pandangan. Jadi kalau makna pandangan itu kita relate terus kepada musyahadah. Itu kan?
Musyahadah artinya apa? Mujizat. Nampak dengan akal. Boleh disebut pandangan akal. Boleh disebut melihat dengan akal. Yang membawa maksud akal itu hidup, dia mampu memandang. Yang membawa maksud akal itu hidup, dia mampu mendengar dan sebagainya. Yang membawa maksud akal itu tidak mati. Jelas kan? Sampai tidak dapat berfikir mana yang baik, mana yang buruk, mana yang betul, mana yang salah, mana yang hak, mana yang batil. Itu. Okey. Jangan kamu pandang kepada yang lain dari Allah. Jelas sudah maknanya. Boleh tidak perlu tafsirkan lagi kan? Kamu orang nampak sudah. Itu. Jadi jangan akalmu, jangan hatimu, jangan tingkah lakumu nantinya bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu. Ya. Kerana yang lain dari Allah itu tidak dapat memberi mudarat dan manfaat. Kenapa kita jangan memandang? Kenapa kita jangan memandang selain daripada Allah? Selain daripada Allah bilang makhluk kan? Jangan kita pandang selain daripada Allah, jangan kita pandang kepada makhluk. Arti akal kita bergantung dengan makhluk, fikir kita makhluk saja. Sampai-sampai pandangan yang terjadi, pandangan terakhir terjadi pun makhluk, tidak nampak Allah SWT. Jangan begitu. Kenapa? Karena yang lain dari Allah itu tidak dapat memberi mudarat dan manfaat. Yang namanya makhluk, selain dari Allah itu makhluk, maka makhluk itu tidak dapat memberi mudarat dan manfaat walau sedikit pun. Jelas ke dia? Makhluk tidak boleh buat apa. Kau suka kepada awek yang jual ayam itu? Kau fikir kau boleh buatkah untuk awek itu suka kau? Boleh bapu senyum-senyum. Itu gatal apa namanya? Mencari kemudaratan. Faham tak? Faham kan Jo? Mencari kemudaratan itu bilang. Mudarat dan manfaat ditentukan oleh Allah, ya. Tapi kenapa kau mencari kemudaratan? Saya bukan cari kemudaratan bahawa saya suka dia. Dia sudah hamil dengan orang lain, dia tuduh kau. Macam mana? Kau faham tak? Boleh bukan memburukkan dia, tapi contoh. Pernah terjadi, pernah terjadi. Seorang budak perempuan hamil dengan orang lain, tidak tahu siapa. Kemudian dia cari-cari saja siapa dia mau kawan-kawan. Dia kawan dengan seorang budak. Budak itu bersyuk, dapat awet bersyuk pada dia. Akhirnya apabila terpecah tembelang, maka budak perempuan ini hamil. Dia mau tuduh siapa? Ketika itu dia tuduh budak yang baru dia kawan itu saja. Budak ini terpinga-pinga, tidak tahu apa. Kena pukul, kemudian dipaksa suruh mengaku, kemudian disuruh menikah. Tidak akan jadi satu aib yang besar. Faham tak? Sebab itu Walid selalu ingatkan kamu orang, ingatkan kamu orang, ingatkan kamu orang. Jangan. Jangan gatal. Nasib baik anjung tidak gatal. Alhamdulillah. Jadi kerana anjung itu dia bagus dengan Allah, hubungannya dengan Allah bagus. Hari ini Allah kasih dia rezeki, rezeki daripada rezeki yang tidak terduga, bighairi hisab. Ya bighairi hisab, tidak terduga itu kan. Siapa di antara kita pernah menduga makan buah oren daripada Mesir hari ini? Siapa? Walid pun tidak pernah menduga, Kalaupun kita makan itu dari China saja, yang dijual di kedai buah itu kan. Mandarin. Itu saja, Walid pun sudah berapa tahun sudah 20 tahun lebih sudah tidak makan limau itu. Tiba-tiba hari ini menjadi rezeki kita, Siapa yang menduga? Ada di antara kita yang menduga? Tiada, Termasuk Walid, termasuk mamamu, tiada menduga. Tetapi hari ini Allah hantar sebagai rezeki kepada kita untuk berbuka puasa. Betul kan, Anju? Faham tak? Allah Maha Kuat, Allah Maha Hebat. Kan? Jadi kita bukan ada daya upaya. Jadi berfikir kasih benar, berfikir kasih betul. Nah, lihat ya. Ulang lagi. Jangan kamu pandang kepada yang lain dari Allah. Lain daripada Allah, lain dari Allah, makhluk. Babitnya di sana. Kerana yang lain, makhluk.
Kerana yang lain dari Allah itu ay makhluk. Jadi itu ada isim isyarah di situ. Kerana yang lain dari Allah itu ay makhluk, tidak dapat memberi mudarat dan manfaat. Tidak dapat, ay tidak boleh, ay tidak mampu memberi mudarat maupun manfaat sedikit pun. Itu hakikat. Jadi kalau kita balik kepada poin kita cinta, kenapa kita mau cinta kepada makhluk? Makhluk bukan boleh kasih mudarat, bukan boleh kasih manfaat. Pun begitu tidaklah bermakna tidak boleh putus, tidak boleh secara putus, secara qat'i. Boleh, tapi maknanya tidak melepasi suka, sayang, kasih. Itu saja. Kerana kalau kau menyintai makhluk, kau akan bertuhankan kepada makhluk. Itu maksudnya. Sedangkan Tuhan itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Lanjutan, bah. Kerana yang lain dari Allah itu tidak dapat memberi mudarat dan manfaat. Begitu juga tidak dapat memberi untung dan rugi. Itu boleh tidak perlu urai lagi, untung rugi faham saja. Begitu juga tidak dapat memberikan kebaikan dan kejahatan. Begitu juga tidak dapat menghinakan dan memuliakan yang makhluk itu. Begitu juga makhluk tidak dapat meninggi dan merendahkan. Koma di situ. Begitu juga makhluk tidak dapat mengaya dan memiskinkan. Koma di situ. Dan mengaya dan memiskinkan, koma, menggerak dan mendiamkan. Jadi yang namanya makhluk untuk melakukan apa yang kita sebutkan di sini tidak mampu. Tidak mampu. Jadi kenapa kita perlu cinta kepada dia? Lalu bagaimana? Kita cuma perlu atau boleh kasih kepada, boleh suka, sayang, kasih saja kepada dia. Walaupun kemudian dimaknakan dengan cinta. Faham tak? Jadi nantinya Faz, kau dengan suamimu, kau cuma suka dia, sayang dia dan kasih kepada dia. Gitu kan? Kau nanti bilang cinta, ya itu istilah yang lazim yang diguna pakai. Tapi pada hakikatnya cinta hanya milik Allah. Dan kau cuma kasih kepada dia saja. Maka kerana kau kasih kepada dia, apabila dia meninggal, kau pun menitis air mata pada 2-3 titik. Gitu kan? Kan Pak? Air mata 2 titik saja. Merah saja mata kau. Kan? Bawa pergi kubur, sudah simpan jenazahnya, siap sudah. Malam kau makan kenduri. Kik kukuk, kau tawa juga Pak. Orang pun usik-usik kau. Nanti lepas edah nanti kawin lain lah. Kau pun cantik bah. Kembang saja buntut kau ketika itu bah. Yang tadi kau sedih, air mata keluar 3 titik. Faham tak? Faham tak? Faham kan Jom? Sama saja Banjung kau nanti. Meninggal kau punya wawa tu. Demam panas bah. Meninggal dia. Kan? Kau pun sedih macam ayam berak kapur saja siang hari. Malam bikin kenduri bertahlil sikit doa. Kau pun ketawa juga. Datang rantau Pak jumpa dengan kau. Jam Nanjung. Awet lama masih ada Pak. Jom kita atur. Hilang sudah sedih kau. Kan? Itu Pak. Jadi kalau betul kau cinta, mana mungkin kau terputus hubungan dengan? Mana mungkin? Seperti kita dengan Allah Subhanahu wa taala, mana mungkin terputus hubungan sampai kau bangun di hari akhirat namanya. Boleh disebut hari akhirat sebab tidak ada ukuran tahun kan? Kalau mau tahun 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, tapi hari akhirat kita mana ada ukuran tahun.
sampai kau bangun di hari akhirat, sampai kau hidup di hari akhirat dalam syurga ke dalam apa, kau tetap punya hubungan cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang menyelamatkan, betul kan? Jadi yang tadi, yang namanya Husin Jongang tadi, yang mati tadi, yang kau nangis keluar air mata 3 titik tadi, pun malamnya kau ketawa berdeka-deka, selepas edam 4 bulan 10 hari kau pasang baru, kan? Abang John namanya, Abang John. Kau ada taste baru, Abang John, kan? Jadi mau kira macam mana itu? Jadi paham kan sekarang? Walid pusing mau memberi satu pencerahan yang kamu orang nanti menjadi pegangan, bang. Soal kemudian orang istilahkan apa itu perkara lain. Pegangan itu yang penting. Paham enggak? Sama saja. Laki ke perempuan sama saja. Jadi jelas menunjukkan kepada kita hak mutlak cinta adalah hak Allah. Kenapa? Karena dialah segala-galanya. Seluruh kekuatan, seluruh keupayaan, seluruh kebesaran, seluruh keagungan hanya pada dia. Maka sebab itu dibilang di sini, yang lain dari Allah tidak dapat mendatangkan, tidak dapat memberikan, tidak dapat menimpakan mudarat dan manfaat, untung dan rugi, kebaikan dan kejahatan, menghina atau memuliakan, meninggi atau merendahkan, mengaya atau memiskinkan, menggerak atau mendiamkan. Semuanya Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada daripada makhluk. Jadi aku ini dihina oleh fulan bin fulan kerana Allah mau memberi kehinaan kepadamu. Faham tak? Itulah maksudnya. Jelaskan okey? Kenapa Allah memberikanku kehinaan? Apa salahku? 10 tahun yang lalu kau tidak solat, 20 tahun yang lalu kau tidak salat, 20 tahun yang lalu kau makan riba, 20 tahun yang lalu kau lakukan benda yang haram, 20 tahun yang lalu kau dangdut saja kerja kau, faham tak? 20 tahun yang lalu itu ini dosa-dosa kau. Nah, sekarang Allah Subhanahu wa taala memberikannya kepadamu. Faham tak, maksud? Contoh. Jelas tak? Jadi Allah mendatangkan kemudaratan kepadamu melalui orang lain. Sebenarnya bukan orang itu mau memudaratkanmu, kan? Jadi Allah mendatangkan kemudaratan kepadamu melalui orang, bukan orang itu mempunyai kuasa mendatangkan mudarat kepadamu. Faham tak, makin? Jadi kemudaratan itu berlaku kerana dosa-dosa kita. Itu pertama kita perlu fikir. Kalau kita tidak terlibat dengan dosa-dosa itu, misalnya kita dari kecil lagi, dari dalam buayan lagi solat sudah, beranak solat sudah bagi kita. Misalnya, walaupun mustahil kan? Tapi boleh andaikan, anjung keluar dia solat sudah, Allahu Akbar. Ketika orang azan dia masa kecil ditanya waktu solat apa, dia bilang begitu sekali, katakan anjung. Jadi solat dia kecil-kecil lagi, solat 5 waktu sampai dia dewasa, solat tidak tinggal solatnya, tidak ada kesalahan itu, tidak ada bagus kesemuanya. Tiba-tiba datang kemudaratan berlaku kepadanya daripada seorang yang namanya Bang Luqman misalnya. Maka itu namanya ujian. Faham tak? Walaupun Abang Luqman yang mendatangkan kemudaratan itu, pada hakikatnya Abang Luqman tidak boleh mendatangkan kemudaratan maupun manfaat, betul kan? Allah yang mendatangkan. Kenapa Allah datangkan mudarat kepada anjung, sedangkan anjung sejak lahir solat sudah, tidak ada kesalahan, tidak ada dosa? Itu namanya ujian. Faham tak? Jadi ujian diklasifikasikan kepada orang yang tidak berdosa, tidak bersalah dalam kehidupannya. Bala diklasifikasikan kepada orang yang berdosa, bersalah dalam kehidupannya. Itu maksudnya. Faham tak? Jadi sebab itu bilang jangan banyak dosa. Kalau ada kita minta ampun pada Allah. Selalu saja minta ampun pada Allah. Mudah-mudahan increase, habis sedikit demi sedikit habis. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tidak balakan kita. Itu kan?
Tidak datang kepada kita kemudaratan yang sampai-sampai menggugat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Jelas kan? Tengok lagi. Jadi kalaulah mudarat dan manfaat tidak boleh didatangkan oleh makhluk, begitu juga untung rugi. Apakah makhluk boleh memberikan kita untung rugi? Semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga kebaikan kejahatan, menghina memuliakan, meninggi merendahkan, mengaya memiskinkan, menggerak mendiamkan, semuanya daripada Allah. Sebab itu kamu orang jangan takut. Jangan tanam dalam pikiran kamu orang kesesatan. Belajar agama nanti mau kerja apa, nanti mau makan apa. Ini adalah kesesatan mutlak yang ditanam oleh orang-orang tua kita, yang mungkin mereka juga sesat. Faham kan? Jadi belajar agama mau makan apa nanti? Mau kerja apa kau nanti? Ayo. Jadi Walid belajar melalui pengalaman. Walid merasakan. Dulu Walid pikir macam kamu orang, mau jadi doktor saja Walid. Mau kerja, duit banyak nanti. Tapi bila Walid melalui perjalanan ini, sejauh ini, Walid lebih merasakan belajar agama, mengajar agama, berkhidmat kepada agama lebih besar, lebih mulia, lebih agung, lebih dengan karamah yang tidak disangka-sangka. Faham tak? Jadi sekarang kalau kamu orang belajar jadi doktor, Walid tidak mau sudah. Betul. Dulu Walid mati-mati mau jadi doktor saja. Sekarang tidak mau. Faham tak? Sebab pada Walid yang jadi doktor bukan tidak bagus, tapi takut tidak mempunyai kesempatan untuk belajar apa yang kita sedang pelajari, iman, Islam, ihsan. Takut itu. Ya. Dan Walid peringatkan kamu orang lagi. Antara dialog-dialog sesat yang boleh pernah dengar dalam telinga Walid itu, Pak. Belajar agama mau makan, mau kerja apa, mau makan apa, mau kerja apa. Mereka seolah-olah meyakini bahawa kerja itu mendatangkan rezeki. Sisi lain, mereka meyakini bahawa sijil kau, degree kau, itu yang mendatangkan rezeki. Mereka seolah-olah begitu. Walid datang degree ini kemudian belajar habis dulu, kemudian baru mau belajar sana, mau belajar sini. Sama saja sini, sama cek semua, baru boleh start Walid degree. Berarti Walid khatam sudah pengajian Walid dari sudut kita bilang apa? Nizam apa dia bilang? Nizam nafsi. Nizam atau tanzim, sistem hidup itu Walid belajar sudah. Baru Walid belajar ambil. Itu pun Walid saja syok saja, Pak. Walid tidak pernah terpengaruh dengan sijil ini nanti akan mendatangkan rezeki kan sebagainya. Walid tidak pernah terpengaruh itu. Sebab itu Walid punya sijil terbakar. Hilang mana pun Walid tidak tahu. Tanya mamamu. Dia pernah tak tengok Walid punya degree? Padahal Walid doktor PhD sudah. Hilang sana, hilang sini, tidak tahu, Pak. Sampai-sampai marah Pak Walid dengan mama. Aku tidak tahu di mana, simpan di mana. Dia pun tidak tahu, Pak. Walid pun tidak tahu simpan di mana. Tidak ada nilai pada Walid. Itu bukan nilainya, nilainya adalah ilmu. Begitu, Pak. Cuma mutakhir ni Walid agak berjaga-jaga. Sebab apa? Sebab Walid ada fikir mau ke depan, mau buat itu, mau buat ini sesuai dengan keadaan sekarang. Itu saja. Yang lepas-lepas tidak tahu ke mana, Pak. Pindah sana, pindah sini, pindah sana, pindah sini, hilang habis semua. Ada degree Walid, Pak. Sewaktu Walid mau masuk ini Syam, di sini cari degree itu, mau fotostat, mau fotokopi. Cari tidak jumpa, rupa-rupa jumpa dalam plastik sampah. Degree Walid itu degree dakwah dia bilang. Kan? Ada di dalam plastik sampah, tinggal lagi tidak dibuang di luar saja, ada lori sampah ambil pergi buang tempat bakar sampah kan. Jadi itu Walid, kamu orang jangan ikut. Nanti memang dia yang ikut Walid, Pak. Dapat degree dia campak, Pak. Tidak perlu gitu. Kan? Cuma Walid mau menjelaskan tentang tidak akan lapar orang yang belajar agama, mengamalkan agama, berkhidmat kepada agama. Tidak akan lapar. Ada satu hadis sahih berkaitan dengan hal itu. Walid tidak ingat meriwayatkannya. Tapi hadisnya sahih. Orang yang
belajar agama, orang yang menjaga agama, orang yang berkhidmat kepada agama, maka orang ini tidak akan lapar ketika hidup di dunianya. Bahkan itu terjemahan kita menurut tafsiran tidak akan fakir bilang dalam hadis. Tidak akan fakir berartinya tidak akan susah. Betul Pak, Walid melaluinya, tidak susah. Kalau kira bini, Walid bini lebih dari orang. Kalau kira anak lebih dari orang. Campur kamu orang lagi. Kalau kira kereta, walaupun kereta lebih dari orang. Sampai tinggal sana, tinggal sini, tinggal sana. Lagi mau kira apa? Tidak perlu kira kan? Jadi sebab itu jangan tertanam dengan khurafat ini. Banyak sudah orang kita sesat dengan khurafat ini. Jadi ditanam begitu sampai-sampai anak tidak belajar agama. Tidak kenal dia iman, Islam, ihsan. Kan? Belajar sekolah ini, masuk sekolah ini, masuk sekolah ini, semuanya cerita mau kerja saja. Akhirnya sampai satu peringkat dia tidak mau belajar lagi, sudah. Mau kerja, cari duit begini. Jadi terus tidak belajar iman, Islam, ihsan, tidak kenal iman, Islam, ihsan. Jadi bagaimana tumbuhnya kehidupan dalam keadaan tidak kenal iman, Islam dan ihsan. Paham kami ini? Jadi sebab itu kamu orang nanti anak-anak kamu orang nanti sebelum dia langkah keluar ke tempat lain, kau ajar dulu iman, Islam, ihsan. Kerana ibu adalah madrasah yang pertama bagi anak-anak. Paham tak? Ibu ingat ya, setiap yang menjadi ibu, dia adalah madrasah yang pertama untuk anak-anak. Kamu orang belajar psikologi ini nanti. Betapa seorang ibu, dia transfer pemikirannya, dia transfer perasaannya, dia transfer tingkah lakunya kepada anak-anak. Jelas kan? Jadi kalau transfer pemikiran dan perasaan itu artinya transfer rohaninya, ya kan? Kalau ditransfer tingkah lakunya, berarti itu transfer jasmaninya. Paham tak? Siapa kamu orang? Jadi yang jantan-jantan ini kamu orang jangan pandang. Dia cuma jaga sempadan saja, Pak. Nah, kamu jangan ke sana, jangan ke sana. Itu boleh, ini tidak boleh. Buat itu, buat ini. Itu saja, Pak. Bapak. Kan? Melainkan dia mempunyai sedikit ilmu, dia boleh membantumu, Pak, sebagai madrasah yang pertama. Jadi sebab itu boleh bilang cari suami yang belajar agama. Jelas tak? Umat mutakhir ni kita agak menduka citakan, yang belajar agama pun merapu-rapu saja. Agak menduka citakan. Ini bukan kerja kita, kerja Allah SWT. Kan? Sudah ada apa? PU kah? Pi apa kah? Macam jadi fitnah kepada umat. Pi apa? Itu mana yang tanya? Penama atau? Yang kan dia membawa fitnah kan? Jadi hal-hal sebegini mudah-mudahan Allah SWT pelihara kita dari terlibat, gitu kan? Nah, lanjut. Segala yang lain dari Allah itu adalah ciptaan Allah juga. Nah, ini penjelasan oleh Syekh, oleh mursyid kita, supaya kita faham, supaya kita jelas kenapa kita jangan pandang dengan makna yang telah kita berikan. Kenapa kita jangan pandang kepada makhluk, pandang hanya kepada Allah? Kenapa? Ini Pak. Segala yang lain dari Allah itu adalah ciptaan Allah juga. Jadi makhluk yang kita pandang, yang kita lebih-lebihkan, yang kita, kalau orang Kedah bilang pulun. Belajar belajar lurat orang Kedah Pulun. Pulun itu apa? Lebih-lebih, Pak. Kan? Lebih-lebih itu bilang pulun. Jadi segala yang lain ai makhluk. Segala yang lain segala yang lain dari Allah itu. Segala yang lain ai makhluk, di situ pun sudah boleh ai kan dia. Segala yang lain ai makhluk. Ayat janggal. Segala yang lain dari Allah itu ai makhluk. Baru tidak janggal. Adalah ciptaan Allah juga. Allah juga yang menciptakan dia.
Jadi yang kalau dia pun makhluk Allah seperti kita, macam mana dia boleh mendatangkan mudarat manfaat? Nah, itu kamu orang relate-kan dengan apa yang Walid ajar itu hari, triangle of creator, adakah? Ajar sudah kan? Jadi Walid tidak perlu ulang, tapi Walid tunjuk saja supaya kamu orang ingat ya. Triangle. Walid ajar triangle. Allah di sini, Allah di puncak, di sini kita di sini, dan di sini lain daripada kita, makhluk-makhluk yang lain. Nah, jadi kedudukannya kita dengan makhluk lain sama saja. Okay? Yang membezakan kita dengan makhluk, tidak ada penciptaan yang berbeza, tapi dengan Allah SWT berada di puncak. Ini berarti kita tidak perlu bergantung dengan makhluk, berharap dengan makhluk, apa semua makhluk. Yang penting kita bergantung dengan Allah. Kenapa? Karena makhluk ini sekaliannya juga bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, satu pendekatan yang mudah untuk difahami. Ada kan? Jadi kita ada exam lagi satu, Walid mau tanya hal-hal ini semua nanti. Dipastikan kamu orang paham. Ada lagi satu apa dia bilang? Lagi satu syu'bah kan, lagi satu bahagian exam kita. Kamu orang fikir habis sudah? Seronok saja. Lisan. Apa lisan bah itu? Ya, mungkin boleh tanya, kau cerita tentang ini, kau cerita tentang ini, kau cerita tentang itu. Tidak boleh cerita. Ini obat. Yang ini kan yang ini. Dua kamu orang saja, perempuan satu cukup, Pak. Kami yang satu ni. Kamu mau satu, perempuan kasih dua. Kau ni zalim. Barangkali kau tidak cinta Allah. Dari lahir saja dari hatimu benci, tidak sayang, tidak kasih. Kami diajar oleh Nabi kami supaya mengasihi kaum yang lemah. Kau tahukah itu? Jadi, kau tahukah? Kami dua lah. Kalau begitu, kamu dua betul, Pak. Sesuai Pak dengan kamu orang. Semua dua. Okey. Nah, lanjut. Segala yang lain dari Allah itu adalah ciptaan Allah jua. Jadi dia yang cipta makhluk namanya. Jadi ini mampu. Raja ini mampu menunjukkan kan, kita dicipta oleh Allah, makhluk yang lain pun dicipta oleh Allah. Sama level saja. Levelnya sama saja. Betul kan? Jadi kalau levelnya sama, berarti kita berada di dalam ciptaan Allah. Jadi sama saja keadaannya kita dengan makhluk yang lain. Betul kan? Sebab itu orang bilang, orang tanya, kalau kita demam, apakah makhluk yang lain tidak demam? Jawapannya sama. Kan? Walid baca di dalam apa nama kitab terjemahan tu, buku terjemahan tu, Abdul Wahab Sya'rani yang kita beli itu. Ada yang kita beli itu. Dia bercakap tentang jin. Apa namanya? Teksnya. Nanti kita beli masuk dalam perpustakaan kita, insyaAllah. Ada 3-4 biji kita letak dalam perpustakaan. Itu boleh dirujuk kalau kamu orang cenderung untuk memahami. Jadi perbincangan Syekh Abdul Wahab Sya'rani rahimahullah ta'ala mengenai alam jin ataupun sebalik, alam di sebalik selain daripada manusia. So dia mengalami hal yang sama seperti mana kita alami. Kalau kita demam, dia ada demam. Kalau kita ada sakit mata, dia pun ada sakit mata. Kalau kita ada sakit jantung, dia pun ada sakit jantung. Kalau kita ada kencing manis, mungkin dia pun ada kencing manis. Faham tak? Tapi kita ada satu lagi, kencing orang. Mungkin dia ada kencing jin sama, bukan? Itu kita tidak tahu. Tapi Imam Syekhuna, orang yang arif, orang yang alim dalam hal itu membicarakan bahawa keadaan kehidupan itu sama. Sampai-sampai kalau kita berak, dia berak, kita kencing, dia kencing, begitulah. Dengan sifat-sifat dan tabiat masing-masing. Faham tak? Jadi kalau sudah demikian,
Itu yang kita bilang tadi, kita sama seperti mereka, mereka sama seperti kita. Nah, perbandingan kita, itu kita bilang jin tadi. Sekarang kita bilang kambing. Kita ambil kambing. Apa yang membedakan kita dengan kambing dari segi kehidupan? Akal kan? Ya, boleh diterima, Pak. Tapi kalau manusia itu tidak berakal, sama macam kambing saja kan? Bakal lebih teruk dari kambing, Allah bilang. Ya, jelas sudah. Kalau kambing makan, kita pun makan. Kita makan, kambing pun makan. Kita tidur, kambing pun tidur. Betul kan? Kambing tidur, kita pun tidur. Nah, apa bezanya? Kita mandi, kambing mandi sekali-sekala saja. Sesuai dengan dia kan? Kalau dia mandi kerap pun nanti harganya jatuh. Kambing tidak boleh mandi kerap-kerap, dia mandi kan, value dia jatuh. Begitu kan? Jadi tidak ada beza dari segi kehidupan maksudnya. Okey? Nah, yang berbeza adalah kita dan Allah, makhluk dan Allah. Itu yang berbeza kan? Nah, kita letak Allah sesuai dengan hak-haknya, dan kita letak kita dan makhluk yang lain sesuai dengan keadaan-keadaan kita, hak-hak kita sebagai makhluk. Jangan bercanggah dengan Allah. Itu saja. Nah, lanjut. Segala yang lain dari Allah itu adalah ciptaan Allah juga, dan di tangan ai kuasa. Ini istilah tauhid. Dan di tangan ai kuasa. Jadi terserah kamu orang mau pakai perkataan qudrat boleh saja. Di tangan ai qudrat. Jadi boleh pakai perkataan terjemahannya. Terjemah kepada qudrat itu ai kuasa. Secara umum ya. Dan di tangan Allah, di tangan kuasa Allah, punca pergerakan mereka, punca pergerakan. Jadi dengan kuasa Allah, makhluk ini bergerak. Punca pergerakan berarti makhluk dapat bergerak. Itu maksudnya. Dengan kuasa Allah SWT. Maka dengan kuasa Allah kita bergerak belajar malam ini. Allah menggerakkan Walid mengajar malam ini. Kan you? Allah boleh saja tidak menggerakkan Walid mengajar, Allah. Bangun tidak boleh, Allah. Sakit pinggang, sakit kepala, sakit itu, sakit ini, boleh kan? Allah boleh saja tidak menggerakkan kamu untuk belajar, Allah. Tidur saja, Allah. Tidak larat, Allah. Mau bangun, kencing. Mau bangun, terkencing. Mau bangun, terkencing. Boleh kan? Subhanallah, syukur pada Allah. Allah kasih kita sihat saja, Jul kan? Okey saja boleh ronda-ronda pekan ke Selambau, petang-petang. Kan, Jul? Tidak pakai mask lah. Pakai mask kata dia. Pakai tidak apa. Pakai mask itu satu hal yang penting sekarang. Sebab nilainya RM1,000. Faham tak? Okey, satu. Nombor 2, boleh takut bah kalau kamu orang kerap ronda-ronda pekan kan? Takut kamu orang kena langgar dengan orang, atau kamu orang langgar orang. Itu yang boleh takut. Macam Jul itu hari langgar siap masjid Bukit Selambau juga. Masjid siap. Jadi baik Pakcik Siak itu dia bilang kenal Walid, bang. Dia fikir sudah ini budak-budak Ustaz Hamdan bilang. Walid pun tidak tahu bahawa kamu orang tidak cerita. Tahu cerita langgar saja, dengar cerita saja. Akhirnya dia yang bercerita pada Walid Pakcik. Tapi kau pandai bodek dia hantar ikan bilis lah apalah. Ini bagus kau. Jangan, Walid bimbang itu. Jadi berhati-hati. Okey? Itu saja. Nah, dan di tangan kuasa Allah punca pergerakan mereka, punca pergerakan. Kamu orang faham tak istilah pergerakan di sini? Apa? Ikhtiar. Ikhtiar sebahagian daripada pergerakan. Lebih besar daripada situ hidup. Jadi pergerakan di situ maknanya adalah hidup. Dari ada hidup baru ada ikhtiar, kan? Pergerakan di situ maknanya hidup. Itu lebih besar. Jadi Walid melihat sisi-sisi makna yang lebih reasonable, yang lebih relevan. Dan di tangan kuasa Allah punca pergerakan hidup mereka. Mereka itu kita kan? Mereka makhluk dan kita termasuk makhluk. Jadi Allah menggerakkan kita, Allah menghidupkan kita. Hari ini Allah menghidupkan kita semua orang. Alhamdulillah. Mudah-mudahan besok Allah menghidupkan kita lagi. Begitu kan?
Jadi apakah mustahil kalau Allah mau mematikan kita besok pagi? Mustahilkah? Bangun-bangun kita esok anjung tidak ada. Pulang sudah ke rahmatullah. Jangan ada yang mengaminkan kesian dia. Kami bukan berdoa untukmu Banjung, tapi kami sebut untuk iktibar. Jadi kau dapat iktibar, kami pun dapat iktibar Banjung kan? Inna lillahi wa inna ilaihi. Okey. Jadi Allah menggerakkan kita semua. Masjid Daya Musrapa Allah gerakkan. Gitu kan Masjid Daya kan? Kalau Allah tak gerakkan, ke sebelah jadi kami panggil orang main mandi jenazah. Kan kami berdoa kat Masjid Daya ada. Nak abang contoh. Mana Masjid Daya? Pukul sebelah jadi. Pukul sebelah jadi kita berkat sedih semua. Anjung sedih, semua berkat sedih lah. Anak-anak ni semua sedih lah. Kan? Jadi yang Walid yang jadi ustaz yang di Walid ni, halo, kami ada jenazah ni. Perempuan tinggi sekian-sekian. Dia kena beritahu dia tinggi berapa sebab nak korek liang lahat tu. Kena beritahu. Kan? Tinggi 5 kaki 2 inci setengah. Lepas tu daripada nanti tanya kita, nak pakai lahat ke nak pakai apa nama kotak tu panggil apa? Kanda. Nak pakai lahat ke nak pakai kanda? Mah, kita nak pakai lahat pakai kanda di daerah ni. Kita sombat lalu bang gitu sudah. Pakai lahat. Lalu kan? Deal. Okey, lahat kau apa semua 500. Contohlah 500. Jadi Masjid Daya api dah nak minta duit Masjid Daya mai duit sikit. Mana Daya tak ada dah. Tak ada. Qalu kami lah rugi. Mama RM20. Ni RM20, kutik-kutik RM20, pergi napias RM20 je. Belilah, bayarlah kos-kos hak kena tu. Begitulah ceritanya. Masjid Daya faham dah. Pukul 11 tadi. Tiap mau ke sebelah jadi, malam ni kami tak ready. Buat apa? Makanlah. Faham tak ni saya? Tu nak cerita kita, makhluk ni. Tapi Allah bergerakkan kita, Allah menghidupkan kita lain ni tak mati hiu, tak mati. Esok belum tentu. Kan? Jul? Jangan kita selalu dibuai mimpi bah, besok ada. Sampai-sampai kita terlupa fikir kalau mati sebentar lagi, kalau mati besok, kalau mati lusa, kita terlupa fikir. Faham tak? Terlupa fikir mati, terlupa ingat mati, maka kau terlupa pada Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Ya Allah ya Rabbi. Mudah-mudahan Allah ampunkan kita. Walid cakap ni, Walid pun takut juga kerana Walid yang paling banyak lalai. Dia bercakap dengan kamu orang wali-wali Allah ini. Masya-Allah. Tanjung. Wali Allah. Kira-kira siapa bah? Kan? Walid faham orang yang menuntut ilmu itu mereka berada di posisi waliullah walaupun tidak sampai kewaliannya. Kewaliannya tidak sampai. Dan jangan kamu orang bangga-bangga kami waliullah bah. Ada yang bangga-bangga begitu kan cerita Walid bah, mau tampar saja. Oh, kami bah waliullah. Waliullah siapa? Kami. Walid tidak ajar begitu bah. Yang Walid ajar orang yang menuntut ilmu dengan niat yang betul, tariknya yang betul, maka dia berada di dalam kewalian walaupun mereka tidak sampai di taraf tahap wali. Gitu kan? Itu yang Walid sebut bah. Jangan ada yang mengada-ngada. Okey. Ulang Dan di tangan air kuasa Allah punca pergerakan air hidup mereka, makhluk kita dan makhluk, dengan izin dan kehendaknya jua. Nah, makin izin dan kehendaknya jua. Ini pelajaran penting di situ. Izin dan kehendak. Walid ajar sudah sebenarnya. Wih, 10 sudah satu kitab saja kita. Apa yang menyebabkan kita lewat? Anjung Walid suruh cari kertas keras buku di situ, di belakang kan selit di situ kan belum buat sampai sekarang. Takkan Walid nak panggil wawa itu datang buat.
Ha? Mau panggil kami ni? Boleh, bukan susah mau panggil Pak. Panggil dia punya sukma saja. Ha? Lepas tu sukmanya datang, besok dia akan turut sukmanya. Bukan susah. Boleh fikir, boleh ada fikir apa mau panggil sukma komen. Tapi boleh takut dia jadi gila saja. Kau ni zalim bah. Walaupun dia buat macam-macam pada walid-walid punya perasaan yang bagus bah. Kau tahukah? Tengok Anjung panggil saja biar dia gila bilang. Cepat panggil. Kita jangan bagi gila boleh. Okey. Apa boleh mau bilang tadi? Konsep ini. Konsep ke yang kamu orang perlu faham ya. Allah ini boleh jadualkan saja. Allah, kemudian kehendak. Strukturnya kehendak, dari kehendak datangnya izin. Okey, dari izin datangnya ikhtiar. Okey. Ini ya, struktur ini kamu orang ada semua kan? Oh, boleh tambah ini saja. Karena induknya di sini Allah Subhanahu wa taala dan barang yang pada sisi Allah itu Bang. Kehendak yang bilang iradah, qudrah wal iradah, bilang iradah dulu kan? Iradah dan qudrah di sini sifatnya. Okey. Di situ dimaknakan dengan satu makna saja kehendak. Kemudian Allah mengizin. Dari kehendak itu Bang, dari iradah dan kehendak itu terjadinya izin. Maka kita berdiri di antara kita ya, saya bilang kita. Macam ini. Kita berada di antara izin Allah kepada kita yang namanya ikhtiar. Kita berada di sini. Ini adalah kita. Kita. Ini carta ya supaya kita mudah faham. So, ikhtiar itu diizinkan oleh Allah kepada kita dua bentuk. Satu namanya daya fikir dan yang keduanya nama daya tindak. Nah, ini satu jadual yang dikirakan penting, konsep memahami konsep kehendak dan izin Allah kepada kita. Kan? Jangan kita nanti jadi Jabariyah, jadi Qadariyah, jadi Jabariyah. Kan? Ini konsep ahli sunnah yang difahami. Jadi kehendak Allah itu didatangkan dalam bentuk izin. Walaupun kemudian dibilang izin dan kehendak dan izin, tetapi strukturnya daripada kehendak Allah itu kita tidak tahu bagaimana. Dan ada yang kita tahu. Sebab itu kehendak Allah itu ini makna kamu orang sudah kehendak Allah itu digambarkan atau diterjemahkan dalam bentuk apa yang boleh tunjuk pada kamu orang dulu ya. Ini sebut relate sudah. Qadar dan takdir. Nah, jelas. Anjung kau tidak tulis langsung ya, kau menghafal semuanya kan? Menghafal semuanya, kau tidak tulis nota langsung ya? Ada sudah. Okey. Jadi tidak ada tambahan pada nota kau. Ini tambahan, Mbak. Kalau kau perhatikan tidak sama dengan nota lama. Nota yang lama satu sisi saja, ini saja. Tapi sekarang nota baru boleh kasih pertambahan yang lebih memudahkan kamu orang untuk faham. Itu yang penting. Nah, tadi paham sudah di sini. Allah, perkara yang pertama yang berkait dengan Allah itu kehendak. Jadi kehendak itu didatangkan dalam tiga bentuk: qada, qadar, takdir. Jelas. Kemudian hal itu sebelum sampai kepada kita terkait dengan apa yang dinamakan izin. Maka kita sebut izin Allah. Walaupun izin itu terkait kehendak itu terkait izin, tetapi kita asingkan untuk memahami satu hal, bahawa kehendak itu ada, bahawa izin itu ada percampuran antara kita sebagai makhluk dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai Khalik. Ada percampurannya di situ. Ada hubungannya di situ. Nah, ini bentuk hubungannya. Jadi kehendak Allah menjadi izin. Jadi dengan izin itu sampai kepada kita namanya ikhtiar.
ikhtiar itu tetap tertakluk kepada kehendak dan izin Allah Subhanahu wa taala. Jelas tak? Bukan satu hal yang berasingan. Tu. Okey? Jadi kita di sini terkait ikhtiar itu. Maka ikhtiar itu apa? Daya fikir, daya tindak. Berarti kita ada daya fikir, ada daya tindak. Jelas tak? Itu kita sudah keluar perkataan. Sekarang kita akan menggunakan perkataan-perkataan ini. Ada pertanyaan ke di situ? Jadi Walid harap kamu orang paham ya. Tidak paham bertanya. Jangan tidak paham buat faham. Walid ulang Di tangan ai kuasa Allah punca pergerakan ai hidup mereka dengan izin dan kehendaknya juga. Di sini ayatnya ayat terjemahan. Jadi ayat terjemahan letak izin dulu, kemudian baru letak kehendak. Itu bahasa Arab biasa kan? Bahasa Arab dia bilang 3 dulu baru sebut 70. 3 70, salasa wa sab'in. Salasa 3, sab'in 70. Jadi terjemahannya 73. Terjemahan kita begitu kan? Jadi kita kalau sebut 370 boleh tak? Saya mau beli telur 20 1 ringgit. 20 sen 1 ringgit. Adakah orang sebut begitu? Adakah? Bangladesh pun sebut 1 ringgit 20 sen. Jelas kan? Terjemahan. Jadi kita menggunakan, tidak tahu ada penjelasan di sana. Keterbalikan bahasa itu ada faktornya. Jadi kita menggunakan istilah 73. Kita sebut begitu kan? 45, 25. Jadi kita sebut yang puluh dulu, kemudian baru kita sebut yang lain. Begitu kan? Jadi orang Arab dia tidak sebut puluh dulu, dia sebut yang kecil dulu, Pak. Kan? Jadi dia mau sebut 45, dia bilang khams arba'in. Khams 5 arba'in 40. Itu cara Arab. Sama saja. Kalau kita ambil dari terjemahan, ini terjemahan ni terus, Pak. Mereka dengan izin dan kehendaknya juga. Itu kalau kita baca daripada kitab Arab, teks Arabnya. Nah, kalau kita melayukan even terjemahan ini, kita perlu sebut dan dengan kehendaknya dan izinnya juga. Kita kena sebut begitu. Itu yang sebenar terjemahan. Jadi oleh itu dah bagi tahu kamu orang terjemahan ini kadang-kadang dia betul-betul ikut dialek itu saja. Faham tak? Jadi hakikat yang sebenarnya kehendak dulu. Maka sebab itu boleh tunjuk di sini kehendak dulu, kemudian baru izin. Jelas tak? Dia bukan izin dulu, ayatnya izin dulu baru kehendak. Faham tak sila? Nanti sila pula ini far walimu berarti ayahmu, kan? Dia mau kau menikah. Jadi kau tidak menikah ini merapu saja kau main telefon saja misalnya. Jadi dia mau kau menikah. Berarti itu kehendaknya apa? Kehendak ayahmu, kita terjemah ya, kita ambil bahasa. Kehendak ayahmu mau kau menikah. Kemudian tiba-tiba kau begitu, ayah, saya mau menikah. Maka dia bilang apa? Ya, silakan saja, Pak. Tidak kan? Datangkanlah bahirumu itu, dia bilang. Dia bilang gitu, Pak. Walid tidak tahu, Pak. Kalau Walid dengan anak-anak Walid begitu. Dia bilang si kakak, si Hanim, kakak Hanim, Walid, kakak mau kahwin. Bagus, Pak. Mana hiromu? Tercengang dia. Mana hiromu? Belum cakap lagi. Suruh hiromu cakap dengan Walid. Pak, besok hironya telefon. Saya nama sekian. Kenapa? Ada apa? Sekarang saja Walid. Jauh di hati Walid adalah seorang bapa yang bagus. Ada apa? Saya cakap terus. Apa saya? Dia bilang, saya ada nak minang anak Walid. Nak minang Walid. Okey, kalau begitu datang di rumah, bukan boleh meminang dalam telefon.
Senang saja kan? Sama saya nanti orang minta kau sila, boleh katakan begitu bang. Sebab ayahmu mengizinkan pada wali sila. Tahu tak? Jadi kau jangan pandai-pandai apa, rotan kau ini. Faham tak? Okey. Jelas ya? Mau balik bincang panjang. Rasa cukup sudah ini perbincangan ini kan? Faham sudah kan? Okey, jangan silap ya. Pada bila-bila masa, bila-bila keadaan pun, struktur inilah yang kita perlu bawa menjadi doktrin dalam hidup kita. Ingatnya, keluar daripada doktrin ini, kau jadi Jabariyah, kau jadi Qadariyah, kau jadi Mu'tazilah, kau jadi bagai-bagai yang merosakkan, yang sesat lagi menyesatkan. Faham tak? Jaga. Mana kau tidak faham, kau bertanya. Okey. Mereka ay makhluk. Mereka, kita di sini, kita makhluk di sini semuanya. Ada selagi Allah hendakkan mereka ada. Ya. Makhluk itu ada. Ai kita pun ada selagi Allah menghendaki kita ada. Itu konsep kehendak itu tadi. Kalau Allah kehendaki kita ada dalam qada, qadar dan takdirnya, maka kita akan ada. Itu kan? Tapi kalau Allah menghendaki kita tiada dalam qada, qadar dan takdirnya, itu bilang jam 11 pagi, kalau Allah menghendaki Masjid Daya tak ada hari ini 23 hari bulan Masjid Daya. Hari ini berapa bulan Masjid Daya? 23 hari bulan. 23 hari bulan 2 bersamaan dengan Peperjat, tak ingat? Kalau Allah menghendaki Masjid Daya tak ada, kami dah pukul 11 jadi settle dah Masjid Daya, faham tak? Tapi Allah menghendaki Masjid Daya ada. Allah menghendaki kita semua ada. Betul kan? Selagi mana Allah kehendaki kita ada, maka kita akan ada. Tapi bila Allah menghendaki kita tiada, maka kita tiada. Walaupun sembang pandai, sihat, segar, bugar. Betul tak Masjid Daya? Faham tak tu? Jadi takutlah kepada Allah. Itu kesimpulan. Okey. Kemudian kata musannif, suatu itu wujud dalam tempoh masa yang telah ditentukan Allah. Itu kita sambung kemudian. Wallahu a'lamu bisawabihi aw kama qala. Mau baca kitab satu lagi ya. Ambil barokah ini, barokah tabi'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala. Nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bikitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala. Mana? Dan janganlah kamu menyimpan sesuatu pun daripada segala usaha kekuatanmu untuk mendekati Allah. Itu kan? Buka surat 53, sambungan paragraf yang keberapa ni? Paragraf yang kedua. Paragraf yang kedua dalam buku surat 53. Wa ba'du qala, dan janganlah kamu menyimpan sesuatu pun daripada segala usaha kekuatanmu untuk mendekati Allah Subhanahu wa taala. Jadi Walid perjelaskan secara mudah ya. Dan janganlah kamu menyimpan, ai menyembunyikan, ai menyembunyikan sesuatu pun, menyimpan, menyembunyikan, atau ada lagi satu istilah Walid ingat tu apa? Menyimpan, menyembunyikan, tidak menggunakan. Tidak menggunakan. Dhabit kalimat. Dan janganlah kamu menyimpan, ai menyembunyikan, atau ai tidak menggunakan sesuatu pun daripada segala usaha kekuatanmu untuk mendekati Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya di sana? Maksudnya di sana, gunakan segala kekuatan yang kita ada. Jangan sorokkan, jangan sembunyikan, jangan tidak menggunakan kekuatan apapun yang kamu ada untuk mendekati Allah Subhanahu wa taala. Ini bermaksud gunakan seluruh kekuatan yang ada. Jadi kalau kekuatannya bangun tahajud, maka gunakan kekuatan bangun tahajud. Kalau kekuatannya zikir, bangun guna kekuatan zikir. Gunakan seluruh kekuatan yang ada. Jadi kau mampu guna kekuatanmu untuk main telefon sampai tidak tidur.
Jadi apa salahnya kau guna kekuatanmu untuk berdiri solat sampai tidak tidur? Begitu maksudnya kan? Itu. Jadi kau simpan, kau sembunyikan, kau simpan tenagamu untuk main game. Kau tidak pernah menggunakan tenagamu, kekuatanmu untuk mendekati Allah Subhanahu wa taala misalnya. Faham ke Jud? Jadi ini satu perkara yang sangat-sangat tidak membantu istiqamahmu. Jelas kita di situ kan? Penting itu, bah. Jadi kita gunakan segala tenaga kita, kekuatan kita yang ada, termasuk kehandsoman kita, bah, untuk sesuatu yang merapu-rapu saja. Kehandsoman. Itu kan Jong kan? Betul ke istilahnya? Macam Manjung dia bilang badan dia ini taste orang perempuan. Jadi dia menggunakan melengkung badannya itu, bang. Cuba kau gunakan taste badan kau itu untuk mendekati Allah Subhanahu wa taala, Jong. Faham tak? Contoh, boleh sebut Anjung itu contoh saja. Anjung puasa apa ini hari dia? 2 hari sudah, 3 hari sudah dia puasa. Melengkung sudah. Okey. Jadi itu maksudnya. Dan janganlah kamu menyimpan, menyembunyikan, apa lagi tadi? Tidak menggunakan sesuatu pun daripada segala usaha kekuatanmu. Sesuatu pun, kita misalkan tenaga. Contoh mudahnya, di sesuatu pun dhabit ai tenaga. Itu contoh. Misalkan begitu. Kalau hari ini teknologi juga boleh membantu kita kan? Jadi jangan kau gunakan teknologi itu untuk menyalahi Allah SWT. Gunakan teknologi itu untuk membantumu mendekati Allah SWT. Itu maknanya. Jelaskah? Jangan teknologi juga membantumu mendekatkan Allah SWT. Teknologi juga membantumu untuk merapu. Jadi kita banyak kesalahan di situ. Okey. Dan janganlah kamu menyimpan sesuatu pun daripada segala usaha kekuatanmu untuk mendekati Allah SWT. Jadi gunakan, pakai semuanya. Apa saja yang kekuatan kita yang boleh mendekatkan kita dengan Allah SWT. Jadi penggunaan kekuatan itu bilang mujahadah. Wabit pencerahannya, penggunaan seluruh kekuatan itu disebut mujahadah. Jadi ada dalil Al-Quran di sana. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Dalilnya itu ada di dalam kitab kita ini. Dalam Futhul Ghaib. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Boleh dengar ceramah Tamil. Bunyinya begitu juga kan? Jadi gunakan. Itu dibilang mujahadah. Jadi mujahadah itu berarti bersungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh apa? Bersungguh-sungguh menggunakan apa facilities yang kau ada untuk mendekatkan dirimu dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu termasuk di dalam hal membina istiqamah. Itu maksudnya. Okey. Dan janganlah kamu merasa redha, katanya. Dan janganlah kamu merasa redha dalam dirimu dengan amalanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan janganlah kamu merasa redha ai puas. Dan janganlah kamu merasa redha ai puas dalam dirimu ai hatimu. Dan janganlah kamu merasa redha ai puas dalam dirimu ai hatimu dengan amalanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi puas sudah cukup bagus. Ini hari puasa, jadi sembahyang subuh tidak, sembahyang zuhur ada, sembahyang asar ada, sembahyang maghrib ada, sembahyang isya pun nanti ada, cukup memadai kan? Jadi jangan ada begitu. Faham tak? Jangan ada sikap itu. Karena ianya akan merosakkan istiqamahmu.
Jadi kita sedang belajar tajuk istiqamah belum habis ini. Dia akan merosakkan istiqamahmu, akan merosakkan tiang-tiang paksi-paksi istiqamahmu, bahkan sampai nantinya meruntuhkan tiang-tiang itu, hilang istiqamahmu. Jelas kan? Okey. Berdirilah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berdirilah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala dalam salatmu, ya kan? Berdiri di hadapan Allah, ini satu konsep yang perlu dipelajari kasih betul. Sebab memang pada hakikatnya kita sentiasa berada di hadapan Allah. Bezanya dalam solat itu lebih lagi kita perlu sedar kita sedang berada di depan Allah dan berkomunikasi dengan Allah. Faham tak itu? Jadi di situ ada sesuatu yang Walid rasa Walid akan ajar kamu orang yang orang lain tidak belajar. Bukan orang lain tidak belajar, maksudnya Walid tidak berkesempatan mengajar orang lain di tempat lain. Tapi kamu orang Walid akan ajar. Jadi Walid ingat berhenti di situ, nanti kita sambung. Berdirilah di hadapan Allah dalam salatmu, Walid akan ajar. Salat yang dibilang apa ya? Salat, ada bilang salat syariat dan salat hakikat. Ya kan? Walid akan ajar kamu orang. Istilahnya bilang salat hakikat. Sama ada kita boleh sampai atau tidak, itu urusan kita dengan Allah. Tapi Walid akan ajar kamu orang. Mudah-mudahan kita sama-sama mencapai. Okey? Wallahu a'lamu bishawabihi atau kama. Ada soalan kah? Belajar sungguh-sungguh ya. Walid fikir sudah sampai masanya Walid mau transfer semua. Dengar ya, Walid cerita ke orang ya. Sikit. Mudah-mudahan menjadi pelajaran, jadi manfaat kepada semua orang nantinya. Allah bilang